Need on põdikud kõik sinu. Need on kõik peale, siin on kaoking ka kuskil. Võt helli kao levelit tahaks teha. See oli kaoking, mis sa vist ära tõb seda. Ei, mis peaks loss olema, jah. Ei ole ju lossi näinud, jah. Ei ole. Kurat, keegi võttis Grim Bondi ära. Kätid. Või! Näed. Loss! Miks sinist charmi ära või? Kõik ruunid on. Ei ole ühtegi. Tuleb stärdile, fine. Appi. Minu abiline. Kõik kabeli teise seina. For fuck's sake, teise seina. Teise seina. Läheb on küll hankke sees, jah. Mis ei juba slotid täis? Võt, nii väike level on kõik. Ei ole, siia allab pool on ka. Ai, siit läheb edasi. Jah, see on suur kõik. Minu juurde! Tulen. On teiselt poolt vastu teile. Vastab, et mitte. Teekord on vähe. Saanud tegelikult siin väga palju asju. See siin on asju. See... map. On kõva looti map. See on ees olnud. Üks esimene hollane asi. Kas selle kuridi filtri peale panna? Kõik või? Vist jah? Siin mõned üksikud on, aga... Üksid ju. Jõp. Aal? Jah? Kõik või? Sarm sai keegi jääda. K-
kohe bossi kõrval. Jep, mingi ruunsep, mingi unik septer oli, mis on äkki hea. Ma ei jõunud vaata siin, ma tapsin kõigilis. Mingi paladini relv. Mis minu merk teeb, see on lihtsalt chillita. Ja teas. Aivan on olenud nii kuulid. Aha. No mingi õmm. On ju. Et nad näeb nagu noored välja. Jüri, väike off topic. Küsimus, vastus su küsimusele, kas sellise ilmaga need nuti asjad autos töötavad, siis vastus on ei. No sest kaamerad on eks ju? Ah? Sest kaamerad on blokitud. Ei, see suudes... Siin on nagu mingi 40 andurit on ju. Ja... Adaptiivne kiirus hoidja lülitab ennast täite ja lume saju korral välja. Selle loogika järgi, et juht peab ise vastutama ikkagi selle eest, et kellegile perse ei sõida. Okei. Et ta on niivõrd tark selles osas, et ta võtab oma vastutus ära. Et arvatavasti kunagi keegi on kohtu keissi kaotanud nagu Ameerikas ikka, et aga kiirus hoidja ju pidi hoidma pikki vahet on ju, kui ma lumetorbis kellegile perse sõitsin. Et nad on teinud jah, niimoodi, et kui on lumetorm või jäide on maas, siis püsikiirus hoidja ja kõik see distantsi hoidjad lülituvad välja. Okei. Auto ütles seda selle. Kiris said selle rohelise vööve. Jah. Auto ütles jah seda. See on mingi plate vöö, ma ei tea. Ei ole vist. Ma arvan, et see on minu oma. Barbari set vist. Ma ei ole kindel. Kui see on plate on, siis on see kas Sigon või on Barbar? Warbelt. Warbelt. Ah, Warbelt. Siis on see Barbari oma. See peaks olema see Immortal King, jah. Üks on olemas juba, nii, see Maul on ju. Mul on Maul chest kindad, aga ma kasutan nüüd Mauli. See Maul on ise ka hea. Nagu üksi. See annab hästi palju crushing blowd, mis on hea. Olneksi boonust parem ei ole. Olele, mis need boonused on. No mu chest on liiga hea, et seda seti chesti kanda näiteks. Ma väikselt vaatan, mis need boonused annavad. Ja kindled on muuda nagu so far vist päris head. Aga võibolla see boonus parem. Kai mulle eks, kui tuleb. Peaks hästi tulema. No, pilt tuleb. Mingisugune 10+ või midagi on olemas. No see on hea. Me oleme siin olnud mingi paar minutit. Ma hängin leveli alguses, see on leveli kohe. Jah. See on hästi hea, et ma olen selle Riva juniga pihta saanud, siis ta teeb nagu seda hiti hääb. Ulu tohib nagu, kui see kõrdi turakas selga lendab. Mis see? No ta teeb nagu, et oleks hit. Et nagu, et keegi paneks mulle noaga näkku, et siis teeb kohe. Et ta kõrdi see kõrdi sinu künn minu pihta läheb. See on üleval palju. Ma oma vahel sul päris tuleks. See lehmad on päris edukalt visanud, nüüd ma mõtti. Ei tea.
Aktis ja auto häälete. Eks? Ma ei tea, mulle meeldib see kaiva märk ikka. See on nagu, aie, ma jooksen nii kiiresti. Vähemalt keegi. No ma mõtlesin, et see on mingi viies kord, kui sa seda nalja teed ja keegi ei naera, et äkki... Äkki oli siis. Äkki oli siis. Need liitsi on mana või? Jep. Aa, ma ei tulista neid sellepärast. Ei, need liitsi on. Kõttiga. See oli... Tär mana puhul. Ma lihtsalt tulisin möödas. Vaatsin, mis asja, mis neid sure ja... Military vikk või? Taski. Tähne on asjalt. Kõik või? Siin kas on midagi vist veel. Aha. Oh, mida kui see surma? Ah! Ai. Hea meis, Jüri! Fine. Kõrmin kohtele. Thanks. Võtta laid kuidas see? Ma võtsin. Aga mul näitab enda, et sa sõrmaks seda. Näe? Siin pasa sees kuskil. Ei, ma sain kätte mu laiba juba. Ah, ei saa midu, ma saidu. Sain. Kaskapis on või lippet. See näita, miks ta näitab mu laipa siin? Sul mingi asi jäi maha äkki. Jaa, aga mis asi mul maha jäi? Vaata, kui siin inventori peal... Mingi asi vahet ära. Pushinid sinna kõrge süü peale. Aa! Veel lähmesid või? Aa, see on mu kirves, mida ma ei saa kanda miski pärast praegu. Miks ma ei saa seda kanda? Aa, sul on see, et kirves ise annab strengthi ja siis sa pead endale mingi teise asjaga selle selga saama ja siis tohid alles seda kasutada. Jaja, kui ma ära suren ja mul see kirves on käes, okei, ma saan aru, mis juhtus.